Mina olen Jaan Jaago, mängin täna loo nimega Upuleiken, mis tõlkes tähendab üleskutsumise lugu. Seda mängis kunagi Elias Schönberg Ruhnu saarel viiulil. Aga mina viiulit mängida ei mõista, kõlab see hoopis elektrikitarril. Selline ilus lugu kõlab väga ilusasti kindlasti viiulil, aga noh, kui on juba ikkagi elektrikitar käes, siis kõlab ta kohe eriti ilusasti, ma arvan. Mina olen selle loo tarbeks, kuna ta on teetuuris, siis ta on selline aeglane, siis ma olen teinud väikese häälestusnipi, mis on gitarri peal kindlasti kõige populaarsem. See on siis selline nipp, et kõige madalam E-keel lasta toon alla D-sse. Muidu on meil siin E-keel ja keeli kõrgus, aga siis ta on toon alla keeratud. See tähendab seda, et kui me võtame D-tuuri, siis siin on mõnus selline D-bassinoot ka all. Siis on mõnusam seda lugu mängida. Aga lugu ise koosneb meil kahest osast ja on selline mõnus rahulikus tempos. Et sellist tempos ma teda õpetan ka. Esimene osa algab niimoodi. Üks, kaks, kolm, ja. Korra veel. Ja. Natukene aegasemalt ka veel. Järgmine jupp läheb siit edasi. Ja nüüd sealt eest läheb järgmine jupp jälle edasi. Kogu see teine pool niimoodi kokku pandanud. Kogu A-osa niimoodi kokku pandanud. Kolm ja... Usun, et saite selgeks. Teine osa ronib natukene ülespoole. Läheb kohe veel eriti ilusaks. Ja kõlab niimoodi. Ma kõigepealt mängin ette. Kolm ja... Meenutuseks lihtsalt, jah. Ja alustame fist noodist. Esimene fraas on selline. Kolm ja...
korra veel. Viimane kord. Edasi. Natuke laegelsemalt. Need kaks tükki kokku. Ja edasi B osa teine pool. Kolm ja. Kolm ja. Võib-olla see veel pooleks ka teha. Esimene pool. Ja teine pool sealt. Mõlemad osad kokku. Mängime terve B osa. Kolm ja... Terve lugu rahulikus tempos. Päris nunnu, eks ole? Kui te tähele panite, ma juba vaikselt proovisin seda lahtist T-keelt siia alla tõmmata, selleks, et oleks seda siukest väikest just kui harmoonia tunnet ka seal all või burdooni tunnet. Ja seda võitegi teha seal kohas, kus vaba hetk tekib. Et see on selline meloodia, kus vahepeal on mõned noodid on pikemad. Ja kui see nood seal justi kannab, siis samal ajal saab tõmmata näiteks bassi noodi ette, eks ole? Mis ma avastasin selle loo puhul, mida on elektrigitarri peal, seda saab akustilise gitarri peal ka teha, aga elektrigitarri peal on mingis mõttes lihtsam, on see, et seda tervet meloodiat saab mängida ka flageolettidega. Kes ei tea, mis need flageolettid on, siis need on ühed sellised kellukese moodi helid, mida saab ühest gitarrist välja võluda. Ja
ja kui te veel neid ei oska, siis nende harjutamine võtab mõnda aega. Aga kui te käppa saate, siis need on väga ilusad. Ja kes juba oskab, siis proovige see meloodi siin üles otsida. Ma võin korra ette ka mängida selle. No, kes ei tea, mis on flasolett? See on selline asi, et kui me näiteks muidu 12. Griffis võtame E-keele ja vajutame selle alla, selle noodi, siis tuleb see ilus E-noot. Aga kui me nüüd tõstame näppu üles ja hoiame siin keele vastas, täpselt sama koha peal, siis tuleb selline kinnine natukene hääl, aga ka sama noot, vaikselt paistab siit, eks ju. Ja kui te nüüd selle näppu liigutate siia 12. Griffi, täpselt siia griffi peale, mitte nende kahe griffi vahele, vaid siia 12. Griffi kohale, siis tuleb see noot juba päris hästi välja. Ja kui te viimaks selle noodi tõmbamise hetkel täpselt võtad selle vasaku käe sõrme eemale, siis jääb see noot ilusti kõlama. Eks? On natuke suksed nagu kellukesed. Ja neid noote saab lisaks 12. Griffile saab kätte ka mujalt. Kõige lihtsamini saab veel 7. vahest, ehk siis mitte 7. Griffi kahe griffi vahelt, vaid siit 7. Griffi kohalt, kui me hoiame näppu siin vastas. See oli 7. vahes, siis 5. vahest. Sealt saame neid kätte. Ja tegelikult saab elektrikitarri peal just ise ära, siis saab mujalt ka. Näiteks siit 3. vahest. See peab natuke päris täpselt juba otsima seda kohta, aga see on päris äge, kui see üles leida. Ja nüüd seda meloodiat tegelikult saabki mängida niimoodi. See on väike väljakutse, kes tahab, otsib need kohad üles ja proovib selle meloodia ära õppida. Ainult 7. vahes, 12. vahes ja 5. vahes olid need noodid. See on igatahes nii ilus lugu, ma natukene veel mängin seda. Õppige see ilusasti ära ja leidke ka gitarri peal erinevad ilusad kõlavärve, kuidas see lugu mõnusasti helisema panna.